Sa pasap ana idanon kadagiti 5 a barangay itilagayan dagiti tulong manipod LGU itangal daw. Indaulwan ni Mayor Edmar Crisologo ken ti grupo nati panakaited ti 5 kilos a bagas. Delata, seedlings ken abono kadagiti nakurang 2,000 a pamilya. 279 a pamilya tinaikan iti barangay Bai, 142 iti Pangot, 642 iti poblasyon, 423 iti Pulot, ken 378 a pamilya iti Colago. Dati pinagwaras mi ti relief fund jay aggapo iti 5% ti M-Dream Fund ma'am. So kada kasting kami ma'am basta before or malpas ti bagyo agiwaras kami ma'am. Numan pay dakkelen ti nagbaliwan ken pimintasan ti dalan iti ili agturong kadagiti nasulinek a barangay. Pasyente LGU ngad ada a convenient kadagiti umili no maidanon mismo iti barangay da dagiti para kadakwada. Inconvenience ma'am no may dapala diyan ma'am di munisipyo ma'am. Kasi nga adayo aglalo naggapod ti ma'am. Dadado mga barangay mi nga tawirom ti karayan. Kas tatatay syempre masapul nga ada intact yayan da nga kon ma'am. Food packs. Solo parent ito pat nga anak na ti PWD ani Ruby manipod Pangot lagayan. Ti mauawat na nga honorarium kada bulan kas konsehal ti barangay da ti katulungan na iti panagtalon na para iti abastuda ken panagbasa pay ti maysa nga anak na. Ma'am, no kasto nga panagtutudo awan ti pamasterkan kasano tinkam. Narigat ma'am, talaga nga binatem di adda nga basit. No adda agpa gatod, mapang kami makigat-gatod, no malpas ti apit, kasi ma'am, tapos ke, no tatanga panag raraep, mapan kami makisika, makiraep, pati dagijay anak ko ma'am, no kwa, mapang kami, agkitinulong kami ma'am, nga patan masupuso kami ti inalal daw nga kailangan mo. Ibilang na ananamnam ay nga adayo no dumanon kadakwada ti tulong. Dakol nga tulong da dyan ma'am, kasi dati-dati si kami ti mapapan, tatan ko dumanunan. Imbes nga magmag na kami nga mapan, mabalin min man ti mangkita ti sa bali nga kumitaan mi, nga pangururayan mi, da dyan may danon nga tulong nga umay ti barangay mi. Dakol nga panagyaman mi ma'am ta, o da kayo nga umay mangidanunan, na simpatikal sa damin. Hanya kasla idi nga talaga nga narigat ti dalan, so nga obligado kami idi nga si kami ti pandumanon aglalo idi ko bai. Pagkatumong idi ma'am ti pitak di hampilan na simpatikal sa dami ngam tatan. Very thankful kami ta. Mayu intuluden, may da intuluden dagitoy tulong agapo ti gobyerno nga para kanyamin. Tinaited as seedlings ket nairanta para iti backyard gardening dagiti umili. Di ngamin ma'am no kada local health board mi. So rumwar dagi issue iti malnutrition dagiti ubing lalo no dagiti parents da farmers. So mapanawan da yan nak da yung nagtibalbalay dagiti rason. So nga imbagami la in kwati board nga mga ramid ti may nga programa nga nagiwaras ti food packs may raman di seed packs. Babaen itinated as seedlings, ma-evaluate to dagiti nasurok 50 nga ubing, akaraman ana i-record iti ili, anakitaan ti malnutrition issue. Di naiwaras itangal daw at tulong kadagiti lagayanos, ket paset laeng ti 5% apundo ti MDRRMO. Jessica Boreta, Balitang Solid North.